Ku munsi wa gatandatu uheze, tariki 6 z'ukwezi kwa kane, ngaha mu gisagara ca Bujumbura muri zone ya Rohero muri quartier asiatique harabaye ubusuma bw'amafaranga atari make yibwe mw'ishirahamwe Millennium Infosys rikoramwo ahanini abahindi. Kungene vyagenze rero, abakozi b'abo bahindi babiri b'abarundi, uwitwa Thierry ntaho kagiye asanzwe abakorera mu turima, hamwe n'uwitwa GPS Ukurishaka asanzwe abakorera mu gikoni, nibo bivye ayo mafaranga. Amafaranga rero yarafiswe n'umuhindi umwe yitwa Rajesh, akaba yagomba kuja kuyashira kuyabika muri banki, hanyuma niho yaca agira akagorane kajanye n'amagara, aca abanza kuyasiga mu cumba mu kabati, yirukanga kubanza kuja kwa muganga. Hama rero niho baca bamurereka, baca barugurura barinjira baratwara ayo mafaranga, amafaranga angana n'20,000 vy'amadolari hamwe n'umuriyoni umwe w'amarundi. Bakaba rero baciye bakamangana. Ivyo bihejeje kuba, baciye batabaza abibwe, baciye batabaza igipolisi, gica kiratangura kubaja ku muriri izo nkozi z'ikibi, gushikaho uwo munsi nyene ku mugoroba umwe yari yamaze gufatirwa i Bugarama ariko yerekeza intara ya Gitega, uwundi nawe akaba yagiye gufatwa mu nyuma mu ntara ya Gitega nawe nyene. Igice gitoyi c'amafaranga carabonetse, baravuza aho bayashize, ariko hari n'ayo bari bamaze kuguramwo ibintu nk'amazu i Gitega nyene. Ayasigaye nayo igipolisi kitaramenya igitigiri, bavuze aho bari n'uwo yafise i Gitega, ariko ararondewa kugira ngo ivyo bivye vyose biheze bisubizwe. Aha rero bwa mbere ho tukabanza gukeza igipolisi ku bangutsi n'ubwira kinasanganywe imbere bakoresheje muri ico gikorwa. Tukanashimira abibwe kuko baciye bitura igipolisi ubwo nyene, aho kuja gushira kuri ya bwa buhinga ngurukana bumenyi, bashimye guca bitura igipolisi. Tukarya kararera abandi iyo bashikiwe n'ingorane, aho kwitura igipolisi baca babanza guca mu zindi nzira, bibuke yuko uko umwanya uhera ariko ukuri kubera vyabaye kugenda kurazimangana. Baze rero hanyuma bashikiwe n'ingorane nk'izo bace bitura igipolisi ubwo nyene, kugira ngo abo baba bakoze ivyo bace bafatwa ubwo nyene.